Saran saya sih, kalau kalian itu suka mencuci motor di rumah, mending kalian itu beli bed sampo cuci mobil dan motor ini ya guys. Membersihkan dan mengglowingkan kendaraan tentunya ya. pH balance 1 liter ya guys, ini langsung 1 liter. Sampo ini dirancang untuk membersihkan mobil dan motor Anda secara efektif pastinya ya. Selain itu ia juga membantu membuat kendaraan kita terlihat lebih glowing. Dan ini busanya sangat banyak sekali ya guys. Dan yang jelas harganya itu masih sangat terjangkau. Apalagi ini langsung 1 liter ya guys. Yuk, untuk kalian yang suka cuci motor di rumah, cobalah cek dulu di keranjang, mungkin lagi ada promo ya. Check out payment.